Mare buga na kwi yen mat ra ai hpyen yen mungshawa ni hte, mare woi awn komiti kanu kawa ni hpe, shiga magam dap lit hkam kaw nna sa du gawn ai ten, mare masha ni a yak hkak ai lam ni hte, hkamsha lam ni hpe, san htai galaw da lu ai lamang hpe mu lu na re. Ga rayang na mare kanu kawa salang hku na, mare masha ni a gaw malai, mare hta ra ahkyak ai lam ni hte yak hkak dudang nga ai lam hpe ya na zawn tsun dan ai re. Mare kata kaw nga ai hpyen yen masha ni gaw, napung dam gaw anhte nang de nhtang wa ni nga saga ai. Nkau mi n lu nhtang wa shi ni gaw, jawng lung ai, jawng ma ni, jawng naw lung ai majaw n lu nhtang wa ni nga ga ai. Nkau mi gaw, nga shara dum nta n lu shi ai, wa nga na shara n lu shi ai majaw gaw, nhtang wa ni mung naw nga ga ai ngu. Maning na ladaw gaw anhte hkai di n lu jahkrat ai re majaw gaw, dai ning na ladaw gaw anhte malu masha ni gaw yak hkak ai lam nga ga ai ngu. Nta nkau mi lu ai, dai gaw anhte project dai hku na karum ai majaw anhte lu ai, ya gaw dai project ni mung n shang re ai majaw gaw, nkau mi gaw nga shara na, dum nta nan n lu ai, dai majaw gaw, tinang na tinang galaw la ga nga yang mung, n chyin ma ai, dai rai majaw gaw, mayak ni gaw law law nga ga ai ngu. Nawku jawng ni hpe mung jasan jaseng gram majang nga ma ai re. Tsi rung tsi gaw gaw anhte nang kaw e n lu da shi ga ai. Ya ndai gaw jahkring hkra gan machyi yang pyi anhte laisa tsi rung de kagat ra hku re. Nang gaw dai ya di tsi sha ni mung gaw nga ga ai. Lawa sai ten hta gaw, anhte Waimaw Myitkyina de htuk sha ni nga ga ai. Rai jang gaw, ya ndai lapran hkawm sa hkawm wa yak ai majaw gaw, dai de n lu htuk sha ai. Rai timung, maning hkan e anhte nang kaw na langai lahkawng gaw, Laiza de bai htuk sha re ai ni mung gaw nga ga ai. KBC Samang Giwang rung hpe mung jasan jaseng nna, bawng ni shang hpang nga sai lam chye lu ai. Ma ni hpe gaw makawp maga si hte seng na gaw, htu ya lam gaw n lu shi ga ai, anhte. Laika sharin jawng gaw anhte maning kaw na gaw anhte nang mare kata kaw e, mungdan shanglawt asuya hku na, 900 du hkra, anhte nang kaw hpaw la lu sai hku re. Shaning 10 jan ning shakram kau da ai, ga re yang lahta sangjung hpe ndai zawn mu ai re. Anhte kaw gaw, galaw lu galaw sha madung rai nga ya anhte nang kaw e, galaw lu galaw sha ai gaw, anhte ya gaw, nhtu nungwa hte sha galaw sha na mung, anhte kaw yak hkak ai lam nga ga ai. Rai timung, anhte ya nang kaw nga taw, mare kaw nga taw ni gaw, mai byin ai hku, nhtu nungwa ni hte mai byin ai hku rai di na gaw, galaw lu galaw sha re na gaw, nga nga ga ai ngu. Anhte buga masha ni gaw mi ru mi tsang ai ngu gaw, ndai hpyen majan rai ngut shi majaw le i, anhte wora de na yen wa ai ni mung ntsa hpyen madung dai hpe ma hkrit na ga ai, anhte nang kaw grai wa shim lum hpa gaw n rai shi ga ai, yawng ni maja majen rai di na gaw, naw na nga ga ai ngu i. Lai wa sai ndai shaloi gaw, lu sha ai, dut sha ai, anhte kaw nan gaw hkai ai, galaw shapraw ai ni gaw n nga ga ai. Rai timung, anhte makau grup yin, ndai Myen wa naw up hkang ai aten hta e, anhte wora Shinyawm pyi nta law, ya tik wora hku grup yin de na, kaji kajaw rai tinang, anhte dut gindin ni nga ai jang gaw, lu sha lai wa sai ten hta gaw nga ga ai. Du shang ai gaw, anhte ndai Myen wa up hkang ai shara de na, Hkachu, wora Dalaw, Inle, wora grup yin, ya tit dai de na e, langai lahkawng mi du shang ai ni nga, anhte Gare An Ginwang daw kata kaw na ni mung, dai hpe ja ja rai di na, bat san hte seng di na, bungli jawm galaw nga ga ai ngu. Mare buga dum nta de bai du wa ai ten hta, mare bai gawgap let tinang a dum nta htingra ni, kyin jasan let dum nta gawgap ai lam hte, kanbau magam bungli ni grai shakut galaw hpang nga sai re. Hpyen hkoi yen ai kaw na tinang a mare buga rai nga ai, ga rayang mare de bai wa nga sai, mare na kanu kana jan a myit ru myit tsang lam hte kamsha lam hpe ya na zawn tsun dan ai. Anhte dum nta n lu ai i, nkau mi gaw dum nta grai n lu shi ai, bai wa timung, gara kaw wa nga na, dai hpe myit tsang ai i, ya gaw hpa mung hpu, hpa mung hpu re majaw, shangu nta sha galaw na tim pyi gumhpraw sen 10 sen 20 ma ra taw re majaw gaw, dai nta wa galaw na gaw hkum tsun, bai wa na hkrunlam jarik pyi naw yak taw ai majaw, wa gaw wa mayu ai rai timung, hkrunlam rai htaw la na i, ya gaw tung bing sha shap tim pyi naw, sen 4 5 nga jang gaw, gara kaw na gumhpraw hte n wa wa mayu timung, yak hkak ai lam myit ru ai i, myit tsang ai lam gaw, wa tim gara kaw wa nga na ngu ai myit tsang ai lam dum nta n lu ai majaw, dai langai mi, ngu na nambat nhkawng kaw gaw anhte mare buga de bai wa nga shaloi, ya she wa jang gaw, mare kaw e hpabaw wa sha i, hpabaw wa lu na, wa nga na, dai hpe lu sha malu masha hpe tsang ai lam ma nga ai, ngu ngu na, nambat masum hta gaw anhte tsi mawan i, ya buga kaw gaw tsi gawk ni ma rai n nga shi re majaw, machyi kaba hkrum wa jang i, gara hku di na, ya anhte law malawng gaw hpyen yen kaw nga ai ten gaw anhte KBC ni kawan ai i, NGO ni kaw na kawan na, bat shagu, shata shagu tsi sa tsi ya lamang ni hpe galaw hkam la taw, ya mare buga bai wa ten hta gaw, ayak hkak rai na, dum nta n lu, bai wa yang mung lu sha ni yak hkak ai hpe tsang ai ngu na, tsi mawan i, tsi gawk tsi rung ni n nga ai majaw ma, dai ni ma tsang ai lam rai na re ngu bai na langai mi gaw anhte buga de bai wa hkying ten hta nkau mi gaw, myu de nga malawng mat ai re majaw gaw, ndai de bai wa jang nang gaw, magam gun na i, dai hpe ma tsang ai ni ma lawm na ngu shadu ai le i, nang de wa jang gaw dai ni mung ra wa na re ngu shanhte gaw myit jang, nkau mi gaw nta masha n gu le i, shingtai ni nga ai re jang gaw, dai langai sha nga wa jang nang de magam gun wa yang kadai bau na nta gaw i, dai hku ni myit tsang ai lam ni mung law law nga ai ngu hpe mu mada lu ai ngu. Majan a majaw shaning nan na hpyen koi yen ra mat ai, ga rai yang mare buga masha ni gaw, tinang dang di dang dep ai daram, mare buga hte dum nta ni hpe jasan jaseng gram majang ai lam ni galaw nga sai re. Shanhte hta yak hkak dudang ai lam law law nga ai hpe yawng na la lu sai re. Ga rai yang mare buga masha ni a matu, jawm akyu hpyi karum shingtau la na hpe kamhpa nga ga ai.